Hola amigos y amigas. Bienvenidos al curso Guaraní Osondombae. Bienvenidos a la unidad 1, lección 3. Saludos y despedidas. Disfruten del curso. En esta lección aprenderemos a saludar y despedirnos en guaraní. Trabajaremos con las siguientes expresiones. Poama, karuma, pytũma, kerẽiparẽi, ikavi, ikaviño, ikavijeje, ikavi'ã, ahajéma, erẽi, Tupã ndiveño, kuri jaikoje, ajéma aiko, jajoecha kuri, ha'ejae, ha'éma. Escucha y repite las siguientes formas de saludos y sus respuestas. Poama. Poama. Karuma. Karuma. Pytũma. Pytũma. Kirẽiparẽi. Ikavi. Kirẽiparẽi. Ikaviño. Kirẽiparẽi. Ikavijeye. Kirẽiparẽi. Ikavi'a. Escucha y repite las siguientes formas de saludos y sus respuestas. Poama. Poama. Karuma. Karuma. Pytũma. Pytũma. Kerẽiparẽi. Ikavi. Kerẽiparẽi. Ikaviño. Kerẽiparẽi. Ikavijeye. Kerẽiparẽi. Ikavi'a. Escucha y repite las siguientes formas de despedidas y sus respuestas. Ahajéma. Erei. Ajéma aiko. Tupã ndiveño. Kuri jaikoje. Ha'éma. Jajuecha kuri. Ha'ejae. Escucha y repite las siguientes formas de despedidas y sus respuestas. Ahajéma. Erei. Ajéma aiko. Tupã ndiveño. Kuri jaikoje. Ha'éma. Jajuecha kuri. Ha'ejae. Ahora contestas tú. Utiliza las respuestas que se utilizaron anteriormente. Poama. Karuma. Pytũma. Kirẽiparẽi. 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 Ahajéma. Ajéma aiko. Kuri jaikoje. Jajuecha kuri. Escucha las palabras en guaraní y di su traducción en castellano. Poama. Pytũma. Ikavi. Ikavijeje. Ahajéma. Tupã ndiveño. Ajéma aiko. Ha'ejae. Ekarúma. Kerẽi parẽi. Ikaviño. Ikavi'ã. Erẽi. Kuri jaikoje. Jajoecha kuri. Ha'éma. Practica con los compañeros de curso. Salúdense y despídanse cada vez que puedan, utilizando las palabras aprendidas. Jasoropái kuri jaikoje.